Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nai. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita. I bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent e me. Nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas mereh. Mari sisagani lebe sada lilin. Ras kita ertoto lebe menaing kebaktinta, toto kita. Amin. Mari ras kita tedis. Rende kita i bas ende-endenta nomor 113, siendeken ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi janah ndilo kam kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. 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 Tetap min kam erbenting kibul, dingen ersinalsal pe lampundu. Amin. Ras kita rende erpalasken Kata Dibata enda i bas ende-endenta nomor 75, ayat 1 ras 2. dalam perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsangKu. Enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kerina kiniseran. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana." Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi Bapa nandangi anak melumang. Sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh, si musil, si la dat keadilen. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 270, ayat 1 ras 3. Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari dekahna Kam terbuni i bas matangku nari? Asa kai nari dekahna aku nggengken kiniseran? Asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari ras berngi? O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku. Bere gegeh man bangku gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku, i bas aku celus. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 264, ayat 1 ras 2. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna, mari ras kita tedis. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku. Erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si niaya-niaya kelsehen perban suena. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Amin. Meriah ukurta i bas enggo ngaloken padan Dibata, e maka ras kita rende ende-endenta nomor 337, si endeken ayat 1 ras 2. Sioge me Kata Dibata bagi si pemena i bas kebaktin mingguta enda i daur padan si mbaru nari. Kitab Lukas, bindu 12, ayat 35 seh ayat 40. Bagenda katana, ras-ras kita guna ngikutisa. Cuak-cuak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Bagi sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja erdemu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Sangap me budak si dapeti tuanna erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbeting kibul me tuan e. Isuruhna budak e kundul jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak e adi dapeti tuanna ia erjaga-jaga amina gia tuan e mulih tengah berngi ntah pe tekuak manuk. Ingetlah katangku enda. Adi ieteh tuan rumah kata wari penangko reh, tentu erjaga-jaga ia dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam, tetaplah min erjaga-jaga, sabap Anak Manusia isuruh Dibata reh i bas paksa si la arapndu. Terdeng jenda me Kata Dibata enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranatha. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Sema paksana kita ndengkehken Kata Dibata i bas kebaktinta enda. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan kami, Bapa kami si ni Surga i bas Jesus Kristus. Bujur Bapa, i bas kesempaten si ibereken Kam banci kami ersembah man baNdu. Seh me paksana kami nengkehken KataNdu si badia. Kam ngerana arah kemahenNdu si ipakeNdu Tuhan alu pengarapen Kam mereken kepentaren. Dingen pasu-pasu kuasai perpulungen Tuhan si nengkehken KataNdu. Maka banci ialokenna, o Tuhan, dingen banci ipakeken pe bas kegeluhen si tep-tep wari. Gelah perpulungen Tuhan pe tetap nggeluh guna kemulian Tuhan saja. Dingen ketuahen me perpulungen Tuhan i bas ndalani wari-wari kegeluhen si tep-tep wari. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap megikenca i bas Kristus Jesus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin minggunta enda, mari sioge i bas padan si ndekah nari. Kitap Masmur bindu 24, ayat 7 seh ayat 10. Bagenda katana, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang, Ia me Raja si mbelin e." Terjenda me Kata Dibata si seh man banta si enggo sioge ras-ras, kekelengen Tuhan. Seh ka kita megiken Kata Dibata i bas kebaktinta enda, tentu mejuah-juah kita. Jenari sada kemalemen ate kal man banta. Erkiteken banci ka kita ersembah berbakti man Tuhan amina gia i bas jabunta masing-masing. Kekelengen Tuhan, bengket kita i bas Minggu Advent si pemena. Enggo sitadingken Minggu Pendungi Tahun Gereja. Kebaktinta minggu si lepas, e akhir. Jenari si bengketi ka me minggu kalender gereja enda me pemenanna i bas tahun kalender gereja. La sigejap. Kekelengen Tuhan bage perdalan kegeluhen manusia. La sigejap enggo ka sada tahun. La sigejap bagi kita bagenda kebaktin bas jabunta masing-masing enggo kurang lebih 8 bulan. Kekelengen Tuhan, enda ka me langkah pemena, enda ka me minggu pemena i bas kalender gereja, i bas sada tahun enda, si bene kami. Lit kata mutiara nina, langkah 1000 dimulai dari langkah pertama. 1000 langkah pe, 2000 langkah pe, tapi tetap dimulai dari langkah pertama. Bagenda kam kekelengen Tuhan, kalender gereja pe tetap dimulai dari minggu pemena ras enda me minggu pemena. Erkiteken enda me minggu pemena, ibabai kita mempersiapkan sesuatu. Mempersiapkan diri kita, mempersiapkan jabu kita, mempersiapkan gereja Tuhan guna ndalani sada tahun kalender gereja enda. Ersibabai ka kita tetap i bas paksa enda, e mempersiapkan geluhta ngalo-ngalo. Mempersiapkan kehidupan kita menyambut kedatangan Kristus kembali. Ras kekelengen Tuhan, i bas kita ipersiapken menyambut kedatangan Kristus kembali, tetap kita ibabai mempersiapken masa-masa Natal. Engkai maka perlu ersikap? Engkai? Sebab si sambut kita, si alo-alo kita, Allah yang sungguh luar biasa. Katakenna i bas ayat 1 Mazmur 24 enda, Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je. Berarti pemilik doni enda adalah Tuhan yang kita sembah. Jenari, Ia kam si ngaturkenca kerina doni enda ras kerina isina. Pemilik segala sesuatu. Kekelengen Tuhan, ketika reh presiden ku bas sada ingan, penyambutan yang luar biasa dilakukan. Persiapan sangat matang. Presiden sada negara. Enda kapndu Dibata me si mada doni enda ras kerina isina si reh e. Berarti persiapan yang sangat-sangat matang, persiapan yang sangat-sangat baik. Tentu harus dilakukan. Yang kita sambut itu adalah Allah kita. Yang kita sambut itu adalah yang kita sembah. Yang kita sambut itu adalah pemilik keselamatan. Dan itulah yang kita nanti-nantikan. Dan itulah yang akan kita sambut. Kehidupan si rasa lalap. Kekelengen Tuhan, arah teks Kata Dibata si ioge kita subuk ndai e jadi khotbah bage pe pengogenta. Maka lit telu persikapen si harus silakoken, si perlu silakoken sebagai tanda, sebagai wujud, sebagai ciri orang yang menyambut Kristus datang kembali yang baik. Si pertama, e me katakenna kerja enda. Dua kali ndai, i bas ayat 7, ayat 9, "Angkatlah pintu gerbang si Moria." Angkatlah pintu gerbang si Moria. Kekelengen Tuhan, i bas wilayah Israel maka tep-tep kuta lit gerbang. Lit. E maka persiapen menyambut kedatangan tamu, menyambut kedatangan si mbelin, lakoken bas gerbang e. Lakoken bas gerbang e. Je me ilakoken isambut, je me ihias, je me iaturken kerinana, ras kekelengen Tuhan, penyambutan i bas gerbang e cerminen uga anak kuta e ngalo-ngalo si mbelin e. Bage kami kataken bas paksa enda pe, angkatlah pintu gerbang si meriah. Reh Raja si Mbelin. Ise kin e? Tuhan si permenang. Ras katakenna ka pe tetap Tuhan si permenang, Ia me Raja si Mbelin e. Angkatlah pintu gerbang. Kekelengen Tuhan, pintu gerbang ningen e em cerminan hati kita, pusuh kita genduari. Saat kita menyambut Kristus itu dengan hati. Bukan dengan mulut saja. Bukan dengan tangan, tapi dengan hati. Bukan dengan gereja yang indah. Bukan dengan pernak-pernik yang indah. Lanai. Alu pusuh. E maka pintu gerbang ningen e, e pusuh manusia. E pusuhta berarti pusuh kita, e me hati yang betul-betul menyambut kedatangan Kristus kembali. Pusuh si bersih tentuna mama ke. Pusuh si mehuli. Pusuh si tenang, pusuh si dem, i je damai sejahtera. Pusuh. Pusuh si seh kal uli. Sambutlah Kristus itu dengan hati kita. Sambutlah Kristus itu dengan persiapkan hati kita dan tentu kita hidup dengan baik. Si peduaken kekelengen Tuhan ndai bas ogenda. Bagi si ingetken i bas Lukas 12, ayat 35 ras dua kata katakenna ce. Tetap min kam erbenting cibul. Si pertama, si peduaken tentu ciri orang yang menyambut Kristus dengan baik. Tetap min kam erbenting cibul. Erbenting cibul ningen e berarti semangat. Erbenting cibul ningen e berarti sejahtera. Erbenting cibul ningen e berarti kerja keras. Erbenting cibul ningen e berarti bertanggung jawab. Berarti senina ras turang kita sambut, kita persiapkan hati kita, kehidupan kita menyambut kedatangan Kristus kembali. Alu tetap erdahin, alu mehuli. Alu tetap semangat. Alu tanggung jawab. Ras bage pe kita tetap ermalem ate ndalani kegeluhenta. Bari pandemi Covid-19, amin ia membatasi ruang kita bekerja, tapi tidak membatasi kualitas kerja kita. Tetap erdahin, tetap erdahin. Kekelengen Tuhan, si peteluken tetap i bas ayat 35. Tetap min kam ersinalsal. Ersinalsal pe lampundu. Berarti kekelengen Tuhan ciri si peteluken enda ngatakenca, kita tetap jadi berkat bagi orang lain. Kita tetap berguna bagi orang lain. Kita mengasihi orang lain. Kita membantu orang lain. Kita kelihatan oleh orang lain. Kai? Ada komunikasi yang baik. Ada interaksi yang baik. Ada kiniersadan si mehuli. Ras tetap kita sekali nari jadi berkat ersinalsal. Berarti dilihat, dirasakan oleh orang lain. E maka sekali nari telu tanda kalak si ersikap ngalo-ngalo kerehen Kristus mulih. Si pertama e me hati yang bersih. Si peduaken e me erbenting cibul. Si peteluken e me ersinalsal. Keterangken Tuhan alu telitna telu dampar enda, alu litna telu ciri enda, e ngatakenca maka kita berjaga-jaga menanti kedatangan Kristus kembali. Kapan pun itu tidak menjadi masalah bagi kita. Lah, digan gia. La jadi masalah man banta kita tetap sebagai orang yang betul-betul bersiap. E maka kekelengen Tuhan, erkiteken kita betul-betul bersikap guna nimai kedatangan Kristus kembali. Ikataken maka i bas minggu si lewat, kitalah kumpulan orang-orang yang di sebelah kanan Allah. Kebuhen kita. Jeng si tau e ngoge. Jeng si sikap e ngoge, kemuhen kita. Biri-biri kita, la kami. Domba, kawanan domba Allah kita. Kitalah orang-orang yang mendapat warisan dari Allah, hidup yang kekal. Jaga-jaga. Kekelengen Tuhan, adi telu ciri enda, telu dampar enda i bas kita, maka kita termasuk orang-orang yang menantikan Tuhan dengan sukacita. E maka masa penantian enda merupakan sukacita bagi kita, bukan membosankan. Lah, engkai malem ateta. Bagenda dage langkah si pertama enda kekelengen Tuhan, Advent si pemena enda kekelengen Tuhan. Advent si pemena enda menentukan hidup kita i bas ujungna, i bas mendungi tahun gereja kari sada tahun enda, ras khusus pe bas Natal enda, bage pe kari i bas kerehen Tuhan Yesus. Mulih. Tata hidup kita. Tata hati kita. Supaya tetap sukacita. Kelola hidup kita, gelah tetap sukacita. Allah sudah memberikan sukacita yang sempurna bagi kita. Marilah nikmati sukacita yang sempurna dengan tetap berserah kepada Tuhan. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo seh man kami paksa enda. Tuhan, isuruhNdu kami ersikap guna nimai reh tu kerehen Tuhan mulihken. Bagiken kami enggo kataNdu, Tuhan, pasu-pasu gelah ngasup kami dalankenca. Pusuh kami tetap mehuli. Erbenting kibul kami. Ersinalsal kami. Tuhan si mpegegehi kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken ku bas si mate nari. Nake ku surga. Perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiningkeken, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita nehken persembahen erkiteken Dibata nehken padanNa guna ngkelengi kita. Kata Dibata selaku palas i bas kita nehken persembahen enda i bas 1 Kronika 16 ayat 29. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen. Jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa. Sebab Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa. Ercimpuhlah i adep-adepenNa. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende ende-endenta nomor 53. Siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami enda, o Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu. Tangkas tuhu igejapken kami maka kula tendi ras kiniliten kami ialoken kami bas Kam nari. Tanda meriah ukur kami, Tuhan, kataken kami bujur man baNdu arah persembahen kami. Pasu-pasu dingen aloken maka erguna i bas pebelangken kinirajan, dingen tambahi, Tuhan, man kami gegeh, pengertin ras pasu-pasu, maka reh ngasupna kami ngataken bujur man baNdu. Bapa si ni Surga, arah persembahen enda pe tetap imuliaken Kam. Dingen gerejaNdu pe banci tetap ndahiken dahin bagi Tuhan enggo ngaturkenca. Gelar gerejaNdu, gereja Batak Karo Protestan pe tetap ka reh ngasupna muat bagin guna pekena-kena doni enda, jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Jadi teman Dibata, maba pasu-pasu ku bas doni enda. O Dibata Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu me tetap arapen kami jadi bas geluh kami. Pasu-pasu Tuhan geluh kami, maka kami pe reh ngasupna mpermuliaken Kam. Reh ngasupna kami, Tuhan, maba kiniulin bas doni enda. Tuhu-tuhu geluh kami erguna dingen ernana i bas kegeluhen kami, gereja ras masyarakat. Pasu-pasu jabu kami, Tuhan. Dame sejahtera Tuhan kesangapen ringan bas jabu kami. Gelah jabu kami pe tetap maba sinangsal jadi terang i bas kegeluhen si tep-tep wari. Tuhan si masu-masu. Pasu-pasu bangsa negara kami, Tuhan. Gelah bangsa negara kami enda pe tetap nggeluh i bas kiniulin, dame sejahtera, adil makmur, jadi lit bas doni enda, bas Indonesia enda. Bage pe pasu-pasu pemimpin-pemimpin negara kami. Gelah pemimpin-pemimpin negara kami pe nggeluh i bas kiniulin. Maba Indonesia enda ngaturken pemerintahen Indonesia enda alu lebih mehuli. Terkhusus Tuhan kena persiapen pe pemilihen-pemilihen kepala daerah bas piga-piga ingan Indonesia enda. Tuhan si masu-masu dingen ngaturkenca kuasa Tuhan. Gelah kerina banci erdalin alu mehuli. O Bapa si ni Surga, ertoto kami bas paksa enda. Kerna perpulungen Tuhan, anak-anak Tuhan si erulang tahun bas sada minggu enda. Tuhan si masu-masu geluhna nambahi kemalemen ate man bana. Jenari Tuhan pertambahen umurna pe. Maba ia reh ngasupna nandai Tuhan dingen malang man Tuhan. Pasu-pasu pe anak-anakndu si erulang tahun i bas perjabunna. Gelah jabuna tetap nggeluh i bas kemalemen ate. Dingen jabuna pe jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna. Pasu-pasu dingen kawali pe tetap anak-anak Tuhan si lit bas paksa penakiten. Tuhan temani ia. Tuhan pegegehi ia. Dingen Tuhan si nampati ia. Bage pe pasu-pasu tetap anak-anakndu si neken persembahen pengataken bujur, si neken persembahen persepuluhen si debanna kerina. Dame Tuhan dingen pasu-pasu Tuhan tetap nosor man bana. Geluhna idemi alu kiniulin Tuhan. Dingen malem kel atena ndalani wari-wari kegeluhenna. Tuhan temani ia. O Bapa si ni Surga, bage pe dahin-dahin gerejandu ku wari-wari si lebe enda. Tuhan tetap si masu-masu. Terkhusus pe kena persiapen-persiapen Natal si niaturken panitia, Tuhan si ngarak-ngaraksa, gelahna banci iaturken alu mehuli. Dingen Natal tahun 2020 enda, o Tuhan, aminna gia, o Tuhan, la bagi biasana, la bagi semana ilakoken. Tapi erti Natal e tuhu-tuhu tetap jadi bas kami perpulungen Tuhan. Jumpa kami ras Tuhan, meriah dingen malem ate kami. Iberitaken kami kemalemen ate e nandangi kalak si deban. Tuhan saja si ngarak-ngaraksa. O Bapa si ni Surga, endesken kami dage geluh kami, endesken kami kegeluhen gereja, endesken kami kegeluhen bangsa kami bas pimpinen Tuhan. Tuhan saja si ngarak-ngaraksa. Endesken kami persembahen kami. Endesken kami toto kami bas Yesus Kristus. Tuhan dingen pematang kegeluhen kami. Si ersikap kami guna nimai kerehenNa. Amin. Mari ras kita tedis. Sisehken me perpadanen man Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man Tuhan, sebab Ia me Dibata si erbahanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehen Tuhan, sebab Ia nge si erbahanca maka masap kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehen Tuhan alu tetap ernalem man baNa, sebab Ia nge si mpegegehi aku, janah Ia nge si pedauh kebiarenku. Guna peteguhi perpadanenta enda ras kita rende ende-endenta nomor 425. Siendeken ayat 1 ras 2. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu perbadia, reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami iawang bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari. Sabap Kam kap si malai kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutken pendilo Tuhan. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Selamat Minggu, tetap sehat, tetap semangat, dalanken tetap 3M. Dibata si masu-masu. Shalom. Shalom adik-adik, apa kabarnya? Harus luar biasa dan harus sehat. Nah, kita mau mulai ibadah kita hari ini. Sebelum mulai ibadah kita, kita siapkan hati kita, kita mau berdoa. Kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang baik, kami mengucap syukur Tuhan untuk kebaikan-Mu yang kami rasakan hingga pada hari ini. Kami bersyukur Tuhan, kami dapat bertemu Dalam ibadah kami kali ini, walaupun tetap dalam kondisi di rumah masing-masing, tapi kami dapat bertemu melalui ibadah online kami hari ini, ya Tuhan. Ya Tuhan, sebentar kami ingin memuji Tuhan, memuliakan nama Tuhan melalui nyanyian-nyanyian kami. Hadirlah tengah-tengah kami, karena kami ingin memuji dan memuliakan nama Tuhan. Dalam pernatan Anak-Mu Yesus Kristus kami berucap syukur. Haleluya. Amin. Nah, kakak sapa sekali lagi ya. Semuanya harus semangat ya, walaupun di rumah. Shalom adik-adik. Nah, apa kabarnya? Luar biasa, harus luar biasa dan harus sehat. Nah, hari ini, minggu ini kita masuki ke Advent yang pertama, yaitu menanti kedatangan Tuhan Yesus, lahirnya Tuhan Yesus. Nah, kita mau undang Tuhan Yesus datang ke rumah kita, ke rumah kita masing-masing. Kita mau bernyanyi lagu kita yang pertama, Yesus di Dalam Rumahku, Senang-senanglah. Nah, sekarang kakak mau tanya lagi, jawab di rumah aja nggak apa-apa. Siapa senang jadi anak Tuhan? Semua harus senang jadi anak Tuhan. Nah, kalau mau jadi anak Tuhan, berarti harus jadi anak yang baik, yang tidak bohong, tidak sombong, tidak nakal, nurut sama orang tua, dan baik kepada saudara-saudaranya. Kita sebelum mendengar firman Tuhan, kita bernyanyi dari lagu kita yang kedua, Aku Senang Jadi Anak Tuhan. Kita semuanya siapkan Alkitabnya. Selamat mendengarkan firman Tuhan. Selamat pagi, salam rindu, Salam sehat Ribu untuk anak KAKR semuanya yang sangat-sangat Ribu sayangi. Tadi kita sudah mendengarkan lagu puji-pujian dari bibi kita, bibi imut, yaitu Bibi Kerin. Sekarang, nakku, kita mau mendengarkan firman Tuhan. Sebelum mendengarkan firman Tuhan, kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa Surgawi, Bapa yang baik, Bapa yang kami kenal di dalam nama Yesus Kristus, di pagi hari yang berbahagia ini, Tuhan, kami datang untuk mengucap syukur dan terima kasih kami kepada-Mu, karena Tuhan masih memberikan kesehatan kepada kami sampai dengan saat ini. Untuk menyambut kidung puji-pujian yang telah kami sampaikan kepada-Mu, kami mau mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Datanglah Engkau, Tuhan, ke tengah-tengah kami, agar kami dapat mendengarkan firman-Mu dengan baik. Demikian juga, Tuhan, hamba-Mu sebagai pelayan KAKR-Mu, berikan kepintaran, berikan kebijaksanaan yang datangnya daripada Engkau, agar kami, Tuhan, sebagai pelayan-Mu, dapat melaksanakan tugas kami sesuai dengan kehendak-Mu saja. Di dalam nama Yesus Kristus kami datang kepada-Mu. Amin. Anak-anak Ribu, Ribu yakin bahwa kamu telah mempersiapkan, yaitu Alkitab kamu, nakku. Pagi hari ini, yang menjadi firman Tuhan bagi kita tertulis di dalam Kitab Perjanjian Lama, yakni Jeremia pasal 33 ayat yang ke-14 sampai dengan 16. Bunyinya seperti ini, mari kita baca bersama-sama. Sesungguhnya waktunya akan datang, demikianlah firman Tuhan, bahwa Aku akan menepati janji yang telah Kukatakan kepada kaum Israel dan kaum Yehuda. Pada waktu itu dan pada masa itu, Aku akan menumbuhkan tunas keadilan bagi Daud. Ia akan melaksanakan keadilan dan kebenaran di negeri. Pada waktu itu Yehuda akan dibebaskan dan Yerusalem akan hidup dengan tentram, dan dengan nama inilah mereka akan dipanggil Tuhan keadilan kita. Tema kita hari ini, baik anak balita, anak kecil, anak tanggung, anak remaja, yakni Tuhan akan datang. Ya, sekali lagi, Tuhan akan datang. Anak-anak Ribu yang Ribu sayangi, yang Ribu rindukan, kalau dikatakan ada seseorang mau datang atau tamu mau datang ke rumah kita, apakah itu bibi kita, kila kita, mama kita, mami kita, bolang kita, nini kita, kakak kita, saudara kita, pasti kita menunggu-nunggu. Jam berapa dia datang, Mak? Kapan datang, Mak? Pasti seperti itu. Karena sangat kita nanti-nantikan. Demikian juga dengan bangsa Israel. Apa yang terjadi pada bangsa Israel saat ini? Yang tertulis dalam kitab Jeremia 33 ayat 14 sampai 16 ini. Ya. Pada saat ini, pada saat itu bangsa Israel, ya, tidak lagi seperti orang Kristen. Hidup mereka jauh dari keadilan sosial, baik itu ekonomi, baik itu kesejahteraan, baik itu budaya, baik itu fisik, apalagi psikis, mental, dan spiritual mereka sudah jauh sekali seperti yang diharapkan oleh Tuhan. Ya. Karena ketidakpedulian mereka ini, terutama pemimpinnya, maka rakyat banyak yang menderita. Walaupun sudah diperingati oleh Nabi Jeremia. Tapi Tuhan melihat bagaimana, yaitu anak atau bangsa yang dikasihinya itu. Dia tidak membiarkan mereka berlarut-larut, berlama-lama menderita. Maka atas, ya, atas perintah Tuhan kepada Nabi Jeremia, maka Tuhan mengatakan kepada Jeremia bahwa mereka tidak akan lama lagi akan terbebas. Mereka akan mengalami kedamaian, ketentraman, karena tunas baru akan datang, yaitu anak Daud. Siapa itu anak Daud, nakku? Mesias. Siapa itu Mesias, nakku? Juru Selamat. Semua pasti mengharapkan Juru Selamat. Semua orang ingin selamat, baik kita. Seperti saat ini, pandemi COVID-19, kita mau selamat. Makanya kita mengikuti protokol kesehatan. Kita ke mana-mana pakai masker. Kalau ada tempat cuci tangan, ada sabunnya, kita cuci tangan kita. Karena kita ingin selamat. Seperti itulah bangsa Israel. Mereka ingin selamat. Mereka menunggu kedatangan Mesias itu. Mereka tidak mau lama-lama menderita. Mereka mau bebas. Mereka mau menjadi tentram. Sama seperti kita, nakku. Kita tidak mau lama-lama seperti saat ini. Kita tidak mau lama-lama belajar daring maupun itu luring, nakku. Kita mau jumpa dengan teman-teman kita. Kita mau bersenda gurau dengan teman-teman kita. Kita mau jumpa dengan kawan-kawan kita. Apalagi kita misalnya mau masuk kelas 1 SD, kelas 1 SMP, kelas 1 SMA, tentu kita mau berkenalan dengan teman-teman kita yang baru. Anak-anak Ribu, mari, ya, mari kita ikuti protokol kesehatan biar kita terbebas dari virus yang menakutkan ini. Ya. Kita juga akan selamat kalau kita mengikuti protokol kesehatan, sama seperti bangsa Israel ini tadi. Kalau mereka mengikuti apa yang dikatakan oleh Nabi Jeremia, maka mereka akan memperoleh kedamaian. Ya. Maka mereka akan memperoleh ketentraman yang datangnya dari Tuhan. Saat ini kita dikatakan Minggu Advent yang pertama. Maka kita akan menyalakan satu lilin bila kita ke gereja. Ya, kalau kita ke gereja, di gereja kita pada hari ini, minggu ini, tanggal 29 ini, kita akan menyalakan satu lilin. Penerang, kedamaian, ketentraman akan datang. Penantian kita itu akan datang, yaitu Yesus Juru Selamat kita. Lilin ini apa gunanya, nakku? Penerang. Kalau mati lampu, apa yang kita cari? Lilin. Mana lilin? Mana lilin? Karena ini penerang. Lilin ini rela hancur, rela meleleh untuk menerangi dunia. Sama seperti Tuhan Yesus. Dia rela lahir ke dunia, mati, disalibkan untuk siapa? Untuk kita manusia. Jadi marilah anak-anak Ribu, kita ikuti protokol kesehatan. Biar benar-benar, nakku, Januari ini nanti kita bisa masuk sekolah. Bisa kita ke gereja, nakku, bersama-sama. Bisa kita tertawa, bisa kita bersenda gurau dengan teman-teman kita. Pasti kita rindukan, yaitu kedamaian Juru Selamat itu. Ya, pasti siapa pun itu pasti ingin selamat. Jadi mari anak-anak Ribu semuanya, turuti protokol kesehatan, turuti apa kata orang tua, biar kita hidup damai dan tentram. Mari anak-anak Ribu, camkan, pikirkanlah itu, agar kita menjadi anak-anak sukacita, anak-anak yang disayangi orang tua, terutama disayangi dan dihargai oleh Tuhan. Sekali lagi Ribu ingatkan, mari ikuti protokol kesehatan. Ya, barangkali besok tanggal 30 kita sudah ujian semester ganjil atau ujian semester kenaikan kelas ke semester genap. Mari belajar sungguh-sungguh, ya. Mari panggil Tuhan itu dalam hatimu, dalam dirimu. Minta kau diteranginya, minta dirimu ditemaninya, agar kau bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan yang diberikan oleh bapak dan ibu guru, baik itu daring, baik itu luring. Jadi sekali lagi, salam rindu, salam sehat Ribu bagi anak-anakku sekalian. Kita akan berjumpa tahun 2021 dengan tatap muka, itu harapan kita. Amin. Kita berdoa. Kembali kami datang untuk mengucap syukur dan terima kasih kami kepada-Mu, Yesus, karena kami telah mendengarkan firman-Mu. Kami mau juga, Tuhan, menjadi bangsa, menjadi anak yang damai, tentram di dalam kehidupan kami, di dalam kehidupan kami bersaudara, dengan orang tua kami, dengan keluarga kami. Kami mau, Tuhan, menjadi hidup sukacita penuh kedamaian. Tuhan, Engkau bukakanlah hati dan pikiran kami, agar pada Minggu Advent pertama, kepenantian kami akan kedatangan Engkau ke dalam hati dan pikiran kami, Tuhan, dapat kami lakukan seperti apa yang Engkau inginkan. Tuhan Yesus, satu minggu ke depan, Bila ada anak-anak kami ujian kenaikan ke semester genap, Tuhan sertai anak-anak kami, berikan Roh Kudus-Mu membimbing mereka agar mereka memperoleh nilai yang baik. Terima kasih Tuhan, kehidupan kami satu minggu ke depan kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu saja. Di dalam nama Yesus Kristus kami datang untuk mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Nah, tadi kita sudah mendengarkan firman Tuhan yang dibawakan oleh ibu kita. Temanya tadi, Tuhan akan datang. Untuk menanti kedatangan Tuhan Yesus, kelahiran Tuhan Yesus. Nah, Tuhan Yesus lahir untuk menebus dosa-dosa kita semua. Dosa kita sudah tertebus dengan kelahiran dan kematian Tuhan Yesus dan darah-Nya di kayu salib. Untuk itu kita mau bernyanyi lagu dari Kitab Ende-enden nomor 269 ayat 1 dan 2. Kita bernyanyi. Sekarang kita mau akhiri ibadah kita hari ini. Kita satukan hati kita, kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Allah Bapa yang baik, terima kasih ya Tuhan untuk penyertaan-Mu dari awal, pertengahan, hingga akhir ibadah kami telah berjalan dengan lancar. Walaupun masih dengan kondisi seperti ini, kami tidak bisa bertatap muka, tapi kami tetap mengucap syukur, kami tetap memuji dan memuliakan nama Tuhan secara online. Ya Tuhan, kami sudah mendengarkan firman Tuhan. Kami menanti kedatangan Tuhan lahir ke dunia ini untuk menebus dosa-dosa kami manusia, ya Tuhan. Ya Tuhan, izinkan kami untuk tetap bersyukur di tengah-tengah kondisi sulit seperti ini, ya Tuhan. Berikan kami tetap kesehatan dalam menjalani setiap aktivitas kami. Anak-anak sekolah minggu juga yang menjalani pelajaran secara daring, secara online. Tuhan memberikan mereka kepintaran agar mereka mampu mengikuti pelajaran-pelajaran yang diberikan oleh sekolahnya walaupun secara online. Berkati juga kesehatan mereka pribadi lepas pribadi, agar jauh dari yang namanya virus COVID-19 dan virus-virus lainnya yang akan mengganggu kesehatan mereka. Kami juga menyerahkan orang tua kami, ya Tuhan, ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Lindungi mereka selalu, berkati segala pekerjaan mereka, berikan mereka kesehatan dalam menjalani setiap aktivitas mereka. Dan kiranya Tuhan, berkat-berkat Tuhan dapat kami rasakan melalui orang tua kami ini juga, ya Tuhan. Kami juga mendoakan untuk guru-guru sekolah minggu kami, Tuhan. Tuhan tetap berikan kesehatan, pekerjaannya Tuhan yang berkati, pelayanan Tuhan yang limpahkan, agar mereka tetap melayani dengan tulus dan sabar dalam melayani anak-anak sekolah minggu. Ya Tuhan, kami juga ingin berdoa untuk gereja kami. Tuhan yang berikan gereja kami tetap kekuatan dalam menghadapi era-era sulit seperti ini, ya Tuhan, pandemi COVID-19, agar walaupun secara online, gereja kami tetap melayani dengan kasih. Kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami, Tuhan yang pulihkan bangsa dan negara kami, Tuhan yang berkati anak-anak Tuhan yang bekerja di pemerintahan dari yang teratas sampai yang terbawah, sehingga kiranya nama Tuhan tetap dipermuliakan. Ya Tuhan, kami ingin akhiri ibadah kami ini, Tuhan, dengan mengingat satu nama yang indah, Yesus Kristus, yang sudah mengajari kita doa Bapa kami, kita ucapkan bersama-sama. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Selamat hari Minggu, adik-adik. Sampai ketemu minggu depan. Dah.